Дорооболорун күндү көрөөччүлэр! Бүгүн буоллаҕына Красный Коннект студияҕа Надежда Андросова кэлэн олорор. Депутат, детсад дириэктэрэ, уопсайынан биһи активисткабыт Компартия киэнэ, комсомол киэнэ. Надя, баһаалыста кэпсээ. Туох оннааххын, аатыҥ-суолуҥ кимий, хантан сылдьаҕын, тугунан дьарыктанаҕын? Дорооболорун! Надежда Афанасьевна Андросова диэммин, бэйэм Уһук Хоту Сатаранаабыр улууһуттан төрүттээхпин. Дьокуускай куоракка олохсуйбутум 8 сыл буолла. Билигин бу чааһынай детсадынан дьарыктанабын, бэйэм види гынабын. Кыра оҕолоох буоламмын, бэйэм интэриэстээх буоламмын ото чааһынай детсад арыйбытым кэмигэр. Оҕом кырам быйыл уже номнуо оскуола оҕото оскуола оҕото буолла. Буолар. Дии. Үчүгэй сонуннары кэпсээтиҥ. Надя, баһаалыста миэхэ кэпсээ. Уопсайынан хайдах эн коммунист партияҕа кэлбиккиний? Мин оҕо эрдэхпиттэн биһиги оскуолабытыгар начальник класстарга үөрэнэ сырыттахпытына эһээ эһээ Болуодьа диэн улахан портреттаах этибит. Онно ити хас класс бүтэрбиппин кэннэ эбитэ буоллаарай биирдэ бу бастакы чуорааҥҥа Чугдааров чуорааҥҥа кэлбиппит арай Болуодьабыт портрета таһырдьа ардахха, бадарааҥҥа сытар аҕай эбит. Иэдэ. Бу Сэбиэскэй Союз уже бүппүт диэн символлаах буолуо эбитэ буолуо, оччолорго мин билбэппин бу Ол гынан баран ити хартыына харахпар хаалан хаалбыт. Биһини бу оҕо эрдэхпититтэн төрөппүттэр, учууталлар, улахан дьоннор наар били октябренок буолуохпутун баҕарар этибит, пионер буолуохпутун баҕарар этибит буолбатахпыт. Ол иһин тугу эрэ иһитиспэтэх курдук кыра эрдэхпиттэн оннук хаалан хаалбыт. Онтон чулаатан истим администрацияҕа, нэһилиэккэ даҕаны, улууска даҕаны үлэлии сылдьаммын оччолорго оттон бу 2010, 2011, 12 сыллаахха күүстээх политическай сайдыы, дьайыы суох этэ. Биһиги Анаабырга олордохпутуна олох ону билбэт этибит. Бэйэбит кэммитинэн үлэлии турар этибит. Онтон Дьокуускай куоракка кэлбитим арай дьаманнаа дьахайдаах киирсии бэйэ-бэйэни оттон араастаан да саҥараллар этэ. Критикэлээн. Критикэлээн. Ол гынан баран оттон хомунуустар чиэһинэй курдуктар кулааччылар миэхэ. Онон мин бэйэм наар холобур оҥостор киһилээх этим. Биһи холобур кистээбэккэ эттэххэ хоту олохтоохторо, хоту оройуон олохтоохторо үлэлэргэр хойутуохтарын сөп, эбиэккэ эрдэ барыахтарын сөп. Дьэ, маннык куоракка да оннук баар буолуон сөп. Дьэ, холобур, биэс аҥаарга тэрилтэ кэллэххинэ ким да бу суох буолуон сөп. Арай биир эрэ киһи баар этэ. 9 чааска, 9 иннинэ кэлэн 9-ка олох бэлэм үлэтигэр, биир чааска эбикки тахсар, икки иннинэ кэлэр, алта иннинэ олох үлэтиттэн таххан барбат. Ол иһин кини били коммунист уруккута первый секретарь диэччи. Дьэ бу кини бу жилка, коммунистическая жилка. Стерженнах. Катара нар ааты бу бэрээдэктээх да чүөшэ ынырык бириэмэтин аттарар, бэйэтин көрүнэр уонна кини тэрилтэтин коллектива үтүкчү бэйэтин курдуктар этэ. Рыба гниет с головы, но также рыба, видимо, расцветает тоже с головы. Кини, кини хайдаҕа даҕаны үлэһиттэрэ оннуктар этэ. Ол иһин чэбэ испэр оннук эмиэ дьэ хаалан хаалбыт. Онтон манна кэллим. Оны дьикки 1017 сыллаахха буолуо да. Эдэр ыччат ыһыаҕар Мирнэй куоракка барбыппыт. Саха сириттэн, Дьокуускай куораттан автобуһунан айаннаан тиийбиппит. Биһиги Молодежная ассамблея народов Республики Саха Якутия команда тэринэн барбыппыт. Дьэ ол автобуска биһиги бу эдэр коммунистар кытта айнаатыбыт. Икки хукканы баһа айнаатыбыт. Бастаан оттон кыратык өйдөспөт баар этэ. Онтон палааккаҕа эҥин бэйэбит үчүгэй уолаттар барытын сатыыллар асастаан диэн ырыаллаан диэн конкурска бардыгар кыттан эн дэһэн олох маннык по плану туора-маара хаампакка диэбиккэ диэри. Онтон кэлэн бараммыт чаттан иһин биир алгыы кэпсэтэн кэпсэтэр этибит. Онно чэ кэлин биһиэхэ коммунист, коммунистический партияҕа кэлин диэтилэр. Бастаан ыалдьыттыы кэллибит, онтон комсомол буоллубут, онтон партияҕа киирдибит. Онон аны сылдьабыт бу. Үчүгэй баҕа кэпсээни кэпсээтиҥ. Хата наһаа үчүгэй. Ити биһи дьоммут истэннэр үөрүөхтэрэ биһиэхэ бу уже состоявшиеся люди кэлэллэр. Биһиги идеябытыгар өйүүллэр. Эппиккэ дылы уже опыттаахпын диэн кэпсээтиҥ дии. Холобур, администрацияҕа үлэлээбитим, оннук көрбүтүм, оннук маннык. Ити интириэһинэй дьигинэ. Онтон буллаҕына. Билигин эмиэ быыбар буолаары турар. Эн бэйэҥ депутаккын. Ханнык уокуруктан депутаккыный уонна ханнык уокурукка тура сылдьыбыккыный, ханнык уонна буоллаҕына билигин депутат буоларгын тугу дьарыктана дьа? Университетский округтан турбутум эрээри онно талыллыбатаҕым. Ол иһин билигин общий муниципальный округ дэнэр. По списку ааспытым. Бу депутатка кандидат эрдэхпинэ хайдах эрэ маннык туох эрэ хаҥа да курдук этэ. Ол гынан баран мин күүстээхтик үлэлээбэтэҕим. Мин эрдэттэн былааннаммыт былааммынан Байкалга баран хаалбытым. Онтон кэлбиппин кэннэ быыбар буолбута. Ону ханна исси маннык чиэһинэйдик эттэхэ наһаа эрэммэтэҕим. Онтон эрэ киэһэ быыбар буолбут күнүгэр киэһэ 9 ааһыта эбитэ дуу. Ким эрэ эппитэ поздравляю. Оонньоон этэллэр диэн. Онтон чакыта иһин хаҥа Саҥа, бэйэм олохпор саҥа, онтон ити холобур комиссиялар буолаллар, сессиялар буолаллар ити холобур. Ол онно мин бу образованиеҕа сыһыанна бэйэм учуутал буллаҕым дии, идэбинэн учууталбын ол иһин образованиеҕа, бу оскуолаҕа, тэрилтэҕэ, ремоҥҥа, онтон атын ити холобур многодетнайдарга, малоимущийдарга, инник вопростарга, инбэлииттэргэ баһарсабын. Бэйэм баарсабын даҕаны уонна туруорсуохпун да сөп. Онтон ити холобур тыа хаһаайыстыба өттүгэр эбэтэр бу жилищно-коммунальное хозяйство диэн дьэ этэхэ маннык өйдөөбөтүм да элбэх, билбэтим көрбөтүм элбэх. Ол иһин мин наар билэр эрэ хайысхам өттүтүнэн үлэлии сатыыбын. Холобур мин многодетнай элбэх оҕолоох ыаллартан заявление хомуйабын. Дьоннор хайдах эрэ нэһилиэнньэ тиэрэ өйдүүр курдук баар. Холобур, эн депутат буоллун даҕаны дьоҥҥо хаччынан көмөлөһүөхтээххин диэбит. Дьиҥэр оннук буолбатах буоллаҕа дии. Биһиги депутаттар хамнас ылбаппыт. Общественная нагрузка. Ол гынан баран бу нэһилиэнньэ депутакка обращайся гыннаҕына, депутат салгыы бу кини заявлениетын туппутунан тутаах үлэһиттэргэ тиийэн кини боппуруоһун туруорсуохтаах буоллаҕа дии. Депутат диэн бу моста, мост между населением и властью, органами власти. Ол иһин буллаҕына атын ону дьоннор өйдүөхтэрин наада. Наар материальная помощь диэн заявление киирэр миэхэ холобур да. Ону мин бэйэм бу билигин үс оҕолоохпун, бэйэм үс төрөппүт оҕолоохпун, биир оҕону сиһиит ылбытым. Ол иһин хайдах даҕаны мин дьоҥҥо холобур нэһилиэнньэҕэ кыаммат дьоҥҥо хаччынан хаччынан көмөлөһөр кыаҕым суох. Ол гынан баран биһи акция тэрийэбит. Бэйэбит бу коммунистартан, бу кыахтаах оҕус предпринимателлэртэн хаччы хомуйаммыт. Холобур, продуктовые наборы. Бүгүн холобур итикан малоимущий ыаллар оҕолоругар оскуола киирэр оҕолордоох оҕолор ыалга диэн туох хомуйдубут. Атылаһан кэллибит бу. Канцелярские принадлежности. Ничего акциялаабыт китти. А өссө бу тын бу баһаарга даҕаны көмө кыттыбыппыт, хаччыннан даҕаны аһынан үөлүнэн даҕаны диэбит курдук ол гынан баран биһиги ханна даҕаны маннык улаханнык рекламаламмаппыт. Хайдах эрэ мин бэйэм ыһа-тоҕо кэпсиирбин туттунабын. Холобур, атын кистээбэх эттэхэ элбэх киһи кэлэр бата бу бэлэм тэрээһиҥҥэ кэлэр, илии тутуһар, хаартыскаҕа түһэр уонна бүтүннүү бу Инстаграм буоллун, Фейсбук буоллун тарҕатар. Ону бу олохтоохторго маннык үөскүүр. Бу киһи тэрийбитин курдук үөскүүр. Дьиҥинэн оннук буолбатах, онтон мин оннук гынарбын кыбыстабын холобур. Скромнай диэххэ, нууччалыы эттэххэ. Хайдах эрэ киһи бэйэтин кыаҕынан сылдьыахтаах. Ну. Атын киһи холобур ситиһиитин бэйэн аккар иҥэринэр эмиэ механахпар сыыһа. Ол иһин мин это хайдах этиэхэ Бэйэбит уора көстө да буолбатар аа-дьуо аргыый наллаан оттон маннык акциялары тэрийэн үлэлиибит, көмөлөһөбүт. Юридически, если честно, мин адьырҕа диэн быһаарсабын, ол иһин араас заявление миэхэ киириэн сөп. Холобур, исковой заявление да толорорго көмөлөһөөччүбүн элбэх, элбэх оҕолоох ыалга. Уонна туох бу холобур инбэлииттэргэ, инбэлиит оҕолоох дьоҥҥо холобур диагнозтарынан көрөн муниципалитет квартира биэриэхтээх Ону биэрбэт. Хаччы суох, тутуу суох. Дьэ онно ол улахан кумаах үлэтэ барар. Ити өр биир ый буотах ити һылы һыллаан да буолуон сөп ити вопрос олоххо киирэрэ. Но киирэр. Биһиги ону иһин ситиһэбит, онон тукабытын ханна даҕаны суруйбаппыт, түспүтүн тоҥсоммоппут. Скромность красит человека диэххэ сөп буолла итини истэн баран. Бу кэлээри турар быыбарга туох диэхэ Тоҕо хомуньуустарга дьон куоластыай? Биһи хомуньуустар программабыт бу элбэх оҕолоох ыалга, малоимущайдарга, незащищенной социальной категориялаах дьоннорго тугу аҕалыан сөбүй? Онтон бу хайдах эрэ бу именно бу билиҥҥи буолаары турар быыбар иннитинэ нэһилиэнньэ санаата уларыйбыт курдук арай мин көрдөхпүнэ сөп. Мин кэтээн көрдөхпүнэ холобур урутунаар оҥостон туран көмүскэһэр эбит буоллахтарына Единая Россия партияны этэбин мин итиһэ көмүскэһэр эбит буоллахтарына билигин дьон нэһилиэнньэ кэлэйбит курдук дуу хайдах эрэ маннык или кыра оҕо курдук албыннаппыт курдук эбитэ дуу ол гынан баран оннук эрэ хэп ону бу таһынан атын давайте маннык гыныахха диир эмиэ санаа кинилэргэ суох. Ол иһин биһиги холобур коммунистар тириэрдиэхтээх буолуохпут кинилэргэ. Бу биһиги партия. Вот дьиҥинэн билэллэр сэ. Билэрин билэллэр, гынан баран тоҕо эрэ ээ чэ, син биир барыта атыыламмыт да диэбит курдук саныыллар быһалаах. Апатия диэн буоллаҕа. Ээ чэ, мин куолаһым тугу улахан оруол оонньуой, мин быыбарга барбаппын да диэн туруохтарын сөп. Ол хаамый куһаҕан ол. Холобур, эн быыбарга кэлбэтэххинэ, тыһыынча киһи эрэ куоластаатаҕына, холобур, ол тыһыынчаттан үксүтэ ким буолара биллэр. Биир ньыгыл буоллахтар. Ол аата кинилэр кыайаллар. Онтон эн быыбарга кэллэххинэ, холобур, бэйэн санааҕын кумаахыга галочка туруораҥҥын, холобур, эттэххинэ, оччоҕуна эрэ хамсааһын тахсар курдук. Ол гынан баран оттон билбэппин дьоннор халайбыттар. Туох даҕаны суолуттан да халайбыттар, хаатар бу быйыл сайын наһаа баһарбыт олох наһаалаата. Араас отун проблема бөҕөтө үөскэттэ. Дьон усанан айманна диэххэ сөп. Ол иһин отун бу сентябрьга буолар быыбарга ханааларын барытын ууран тураннар, кыһаллан тураннар бэйэлэрин гражданскай позицияларын көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Биһиги партиялыктар куоластыахтара диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэр уларыйыыны бу олоххо олорсорон бу биһиги дойдубутугар да биһиги Россиябытыгар, Сахабыт сиригэр, Дьокуускай куораппытыгар уларыйыыны бэйэбит эрэ киллэрдэхпитинэ киллэрэр кыахтаахпыт быһыылаах. Ону өйдүөххэ наада. Онуттан күүстээхтик бары тутуспутунан быыбарга бараммыт, мунньуллубут, абарбыт санаабытын барытын ууран тураммыт, сөптөөх сөптөөхтүк куоластыахха. Ити аата коммунист партия куоластаан диэтин быылаах дегин Ага, биһиги партиябытыгар Коммунистическая партия Российской Федерации куоластыргытыгар ыҥырабыт. Махтал, Надежда. Олох үчүгэй баайдык кэлэҥҥин сахалыы-махалыы манна адьахайын кэпсээтиҥ. Итинник кэпсэтиилэри биһиги адьахайын астанабыт. Маннык үчүгэй кыргыттар кэлэннэр биһи партиябытыгар үлэлээннэр, кэпсээннэр, кэпсээннээх, ипсээннээх, үчүгэй баайдык тыллаах-өстөөх эбиккин аҥарарыҥ бэрт. Уопсайынан, биһи подписчиктарбыт покалаһабыт бүгүҥҥү күҥҥэ эпиккэ дылы уонна лайктааҥ, дизлайктааҥ, комментарийдааҥ, главное эбээс баар буолуохтаах вопростарга эппиэттии сатыахпыт. Бүгүн буоллаҕына Надеждаҕа өссө төгүл махтал.